Gua tukang pijit apa? Gua tolongin nggak bagus lu. Nanti gua nggak narik Aduh, loh. mesin jahit bukannya pada kerja lu. Kerja berdua lu di depan, tugas lu ngapain mijitin di sini? Wah, ini si bapak kagak tahu taunya ngomelin. Saya nolongin dia. Nih salah urat, tahu kagak? Salah urat-urat disalahin. Cari Lu yang urat. salah. Siapa? Ya ampun, baru pacaran udah berani ngelarang. Nah gue yang laki gue aja gue ceraiin sembarangan aja lu. Cepetan musiknya. Apa sih lu? Aduh. Apa? Sakit. Pora-pora lu cari gara-gara aja lu. Enggak, urat gue ketarik. Aduh. Urat siapa yang ditarik? Enak aja. Ngapain? Udah sana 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 sana. Macam-macam aja kayak baru aja lu nari lu. Pakai kesleo segala. Emang ngapain aja sih lu tadi lu? Malu-malu. Mana ada turis. Harusnya kan lu ngelayanin yang bener nari. Bikin malu hotel ini aja pakai sakit lagi. Aduh, jangan banyak ngomong, pijetin dong. Pijit-pijitin lah tugas gua kan nabu emperitan, bukan yang nganuin ini. Aduh. Lu Aduh, sakit. jangan mungkek. Kalau gue pribitin berhenti mungkeknya. Lalu berapa bulan sih? 4 jalan-jalan. 4 jalan-jalan mata lu soek. Aduh, sebelah sini. Yang mana? Ini agak ke bawahan dikit. Lah, emang gue tukang pijit apa? Gue tolongin nggak bagus lu. Nanti gue nggak narik Aduh, loh. mesin jahit bukannya pada kerja lu. Kerja berdua lu di depan, tugas lu ngapain mijitin di sini? Wah, ini si bapak kagak tahu taunya ngomelin. Saya nolongin dia. Nih salah urat, tahu kagak? Salah urat-urat disalahin. Cari Lu yang urat. salah. Siapa? Lu kerja depan, ngapain di sini mijit? Tapi kan dia lagi nari tadi kesleo di situ, Pak. Wah, bapak nggak ada solidernya nih jadi Iya, orang. nih. Tapi kan pandangan orang buruk terhadap hotel ini. Ini hotel apa panti pijat, ntar begitu. Ya, tapi nyatanya dia kesleo, salah urat. Urat bapak kali dipakai. Mana urat saya, Pak? Tuh, coba tuh. Iya, pijetin Bapak. Sebelah sini. Pijitin. Ini kalau nggak ada penari lagi, siapa yang mau gantiin dia? Kita kan nggak punya penari cadangan. Oh, tenang, Pak. Nggak usah pusing-pusing. Kan ada saya. Ya, benar, benar. Masalah nari-menari. Lah ngapa emangnya? Masa gesper nari di sini? Gesper, gesper. Bapak jangan menghina ya. Saya lagi benci sama laki-laki. Jangan sembarangan. Hah? Saya pecat kamu ya. Bisa salah. Lu marah sama laki siapa? Gua lu omel-omelin. Ya tapi jangan begitu dong. Ini Ini sekarang tugas lu itu security. Ini gimana? Periwitannya gua kasih panjang, lihat tinggal pendek begini. Ini disemprit apa diemut? Saya pokoknya ada yang masalah panjang-panjang, saya gigit aja biar metos. Puas saya. Habis. Memang tugas lo ini security, memang. Tapi kadang-kadang juga office girl. Iya. Kadang-kadang di front office. Iya, Itu Pak. kan tugas lu begitu. Nggak usah lo nari-nari. Jangan sampai amit-amit. Jangan sampai lo nari di situ. Loh, saya kan membantu Bapak daripada nggak ada yang nari kan mendingan saya. Pusing kak. Ini yang orang-orang bilang motor gede nih. Lo ngomong apa? Enggak ini, Bu. Lo ngatain gua apaan? Hmm? Jengger ayam lo ngatain gua apaan jengger? Waduh. Berani lo ngatain? Saya nggak berani Berani ngatain. ngomong apaan? Saya nggak berani ngatain ibu. Mencetin saya berani. Lu nongkrong di sini, nih penari dari tadi kagak nari kayak kutu padi aja lo di sini nongkrong ngeliatin. Tugas lo sebagai manajer gimana? Dia sakit, Bu. Uratnya no digigit ame anoa. Hah? Lihat. Bukan, Bu. Dia lagi nari tahu-tahu melengkung perut aja. Nah, Emang larinya kayak begitu? Larinya kayak gimana emangnya? Tadi lu tadi bagaimana? Gini, begini, begini. Udah. Begini. Lu- Orang nyata bilangin sih, Pak. Gimana sih? Jadi ini gimana? Aduh, saya ini Nah. kan gimana jadinya? Gini aja, Bu. Aduh. Gimana kalau ibu yang gantiin jadi penari? Gue gantiin jadi penari. Iya, Bu, bener, Bu. Cocok, Bu. Cocok, Bu. Siap, Bu. Betul, Bu. Kalau Lu dilihat kenapa ikut-ikutan? Saya mengikutin aja mana yang bener. Kenapa ikut-ikutan? Bu, Bu. Loh, loh. Jangan ditarik lagi, udah panjang. Dengar, Ya, dengar. Lu mau nyuruh gue jadi penari? iya. Lu sembarangan banget ngomong. Lu pikir gue di sini siapa? Gue kan di sini kan mengatur, ikut membantu manajemennya hotel ini. Saudaranya Bu Ulfa ini gue nggak enak nanti kalau misalnya ini berantakan kayak begini. Pokoknya gue nggak mau tahu gimana caranya lu mesti bikin supaya kenapa? Oh! Ini. Lu ngapain di belakang gue? Ibu, Ibu aku tomprak lo. Jangan, Bu. Ibu nafsu ya sama saya. Dan bukan rahasia dong. Ibu anggapan kayak bulan puasa aja pakai gigit Enggak, timun suri. udah, diam. Pokoknya begini, gue nggak mau tahu pada Ya. gue mesti bertanggung jawab sama Ibu Ulfa. Ya. Gue nggak mau tahu lo harus cari gantinya siapapun itu. Ya, Bu. Ya, dan gue mau yang bagus gantinya yang sebaik dia juga. Ya. Oh, kata saya juga apa? Saya aja ya, Bu. Nggak ngerti sih dia nih. Enggak, pokoknya nggak boleh dia. Ya. Ya, siapa aja, ya. Ya. Aduh. Lu pakai sok nyampur-nyampur kagak ngerti kagak. Gua ngerti lu bukan orang, gimana sih lu? Emang saya apa gorila bisa sedot? Sembarangan aja. Jangan ngambil alih mau nari-nari. Udah, sekarang lu gua aja. Sakit Lu gendong. nih. Gendong lah bapak aja masa perempuan bawa perempuan. Lu kan security. Lah security kiraan yang Gua mah begini kuat. aja. Lah, Kalau ngangkat dia tapi ponakan gua nggak kuat. Sono. Hah? Ponakan bapak? Udah sono. Emang bapak punya ponakan? Ada. Kagak ngomong-ngomong. Di mana dia kalah? Aduh. Di Lu jangan sampai lihat ponakan gua. Waduh, saya kenal. Ponakan gua bandel nggak boleh ngeliat terowongan. Udah bawa sono. Gendong. Saya kenalan dulu, Pak. Udah angkat pakai mau kenalan lu. Kenalan orangnya putih apa hitam? Kayak itu, kayak turis kali ya. Shh, udah nggak usah diomongin. Mau turis, mau kagak, yang penting dia kencang. Udah sono. Gendong. Sono. Namanya siapa, Pak? Itu ponakan Bapak. Ah, udah nggak tahu namanya. Lah kok nggak punya nama? Sama bewokan juga udah sono. Siap. Tamu datang itu, kamu harus goyang. Goyang. Ya. Ada acara apa nih, Pak? Acara. Hah? Lu ngapain bungkusan abon kemari? Bungkusan abon mie nih. Ini penari kita yang baru. Hah? Penari. Oh, ini yang ponakan Bapak yang tadi pagi ngomong begitu yang kata Bapak coklat-coklat. Ponakan. Lain lagi nih. Oh, kagak ngomong-ngomong. Kagak ngomong. Yang jelas dong. Nih, ini gimana nih? Jadi apa enggak saya nari nih? Ah, pasti jadi dong. Oh, ini penggantinya yang penari si itu yang kemarin. Ini ngomong mulu gue putusin kabel lu. Aja. Wow, nyampur aja kalau penggede ngomong. Waduh, penggede kuntet begini. Jabatannya. Oh, jabatannya. Sekarang saya ingin melihat kamu punya gerakan dan punya ketukan. Oke. Kalau ulekan saya udah pernah lihat. Yang kemarin ya. Iya, yang saya duduk di sini. Oh, Ya. berarti Bapak bekas tukang. Ah, apa sih lu? Nyampur aja. Enggak soal ulegan, soalnya Bapaknya. Udah buruan nih, saya Ya. udah nggak semangat lagi nih. Ya. Mang coba kasih gerakan untuk contoh.